vaya. Tuve hambre, vaya, joder, ya está la comida. Si no, ahí sí, baila, papi. Bueno, me da con este muñeco un poco más. Voy a poner aquí abajito para él, si se asustan. ¿Está la comida? Sí, está en la mesita. Está la comida. Ah, era hambre. ¿Quién fue? Ah, no taparon el... ¡Ey! Llamo. Ah. ¡Mierda! Ahora, ya, la reemplazadora. ¡Mierda! Oh, ¿una qué? Uy, padre. Madre, que es que allá hay un muñeco igual que me asustó. Me vi a la cabeza así y me miraba. Oh, estos muñecos caminen, mire, yo lo mato. ¿Por qué lo mato? Vamos a ver, tú eres pura boca también. ¡Quita! ¡Dale la culpa! Ojalá, yo sabía que esta broma iba a funcionar. Cayeron dos pájaros de un tiro.